Рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, ял салам-маршо ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, бусулба нах, дикачу хӀуманца, Делан некъаца, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьнен тӀехь АллахӀ Дала къобалдина дика масалца долуш, дуьнен дахар мел ду, Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана вай хьалха лаьтташ долу хьал, вай къоман дукха чӀогӀа вай халонца, даккхий хӀумаш АллахӀ Дела герга буьйцучу некъаца гуш, ила а луш, чекхдолуш къам ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен герга буьйцучу къамна и даккхий халонаш, даккхий хӀумаш гайта а гойтуш, хьа а цамдеш, Дала дукха чӀогӀа Ӏилманца, дукха чӀогӀа кхетамца, и Дела вовзар, и Дела везар, Дела герга дигар, иза къинхетам тӀе а боссош, декъал деш, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша даздина дӀахӀиттина Къуръан чохь билгалдаьккхина ду иза. АллахӀ Дала вай ваьшшиъ герга дуьгуш, вайна тӀекхочур халонаш, и довза а девзаш, баккъал вай Деле дирзина, Делан некъаца дуй, кхин а чӀогӀа иман чӀагӀдина Дала чекхдала Дала аьтто бойла вай. Тахана и Делан некъаца вай нисдала, Деле дерза вайн уггар чӀогӀа дезачух парз, и ламаз. Эцу ламазана тергало, эцу ламаз дазал, и хӀора нохчичун, хӀора бусалбачун, Деле верзачун, ша АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттуш вуй, ша АллахӀ Далла хьалха и дӀахӀоттар, и мел деза ду, мел АллахӀ Дала сий дай, къинхетам тӀебоссина, Деле къамел деш, Деле боьрзуш, Деле беш кхайкхамца деза хӀума ду хууш, эцу кхетамца дуй, дукха чӀогӀа леррина хила дезаш ду иза дуй. ХӀунда аьлча и ламаз къобал хилча бен, хӀокху дуьнен цхьа а АллахӀ Дала хӀума къобал деш ца хилча дуй. Эцу ламаз доьзна ду и. И ламаз къобал хилча, важа долу парзанаш, важа долу дахар къобал деш, Деле доьрзуш, и Дела герга буьйцуш болу некъ карабой нислуш дуй. Эцу ламаз дуй, билгалдаьккхина, Дала даийтина аят дуй. Цига ма-аллара, «Ихдина сиратал мустакъим», аьлла, бисмиллахир-рахманир-рахим, «Ихдина сиратал мустакъим», аьлла. Деле беш эцу ламаз, хӀора ламаз тӀехь кхайкхам бу вай, я АллахӀ Дела, Ӏай декъал динчу нийса новкъа дагӀа бохуш. И некъ карабан беза, и бахарца тоьа и некъ бовза беза, ша дуьйцуш дерг хӀун ду хаа деза. ХӀокху дуьнен чохь тахана дуй, дукха адам ламазан дӀахӀуттуш долчарна, дукха болчарна ша дуьйцуш дерг хӀун ду ца хаьа, цуьнан маьӀна ца девза, ша беш болу кхайкхам хӀун бу ца хаьа, эцу боданахь санна дӀа а хӀуттий, ша дуьйцуш дерг, беш болу кхайкхам хӀун ду а ца хууш, Ӏарб маттахь и Ӏамадина долу аяташ деша а доьший, кхидӀа ара волий, эцу боданахь санна галволий, къинош далахь къинош, Дала ца магийнарг ца, и агӀо, иштта и хӀумаш дуьйлуш, кхидӀа дӀаболабо и некъ дуй, Дала лардойла вай цунах. Цундела дукха чӀогӀа вайн АллахӀ Дала шен герга буьйцучу некъаца даздина даийтина, АллахӀ Дала шен дош Къуръан, и АллахӀ Делан нур ду вайн дуй. И эцу боданара серлонга доккхуш, и Делан дош эцу Къуръанца бен эцу боданара вала а лур воцуш дуй. Дала вайна и нур, иза серло елла эцу некъаца дуй, муха дӀаваха веза. ХӀора аяташ билгалдаьккхина сурашца, эццо деза Делан дош ду вайн дуй. Цу тӀехь и довза а девзаш, Ӏама а деш, Дала бохург хӀун ду а хууш, и Дала бохург лардеш дуй, и Ӏамадар совнах, и дахар цу дуьнен дукха чӀогӀа лардеш, и дегӀаца дуй, иза хӀокху дуьненца беш болу некъ ца чекхвалийша, эццо деза ду иза дуй. Иштта дуй, вайн веза волчу АллахӀ Дала хӀара дуьне кхоьллина, хӀара дуьне делла, и ша хьадиллина Къуръан, сийлахь долу Къуръан санна, хьадиллина хӀара дуьне делла вайн дуй. Гучун, кхетам болчун, и хьалаца Ӏилманца, эцу АллахӀ Дала даздина вайн даийтина Къуръан чохь массо а хӀума хьадоьллуш билгалдаьккхина довзуьйтуш, тӀаккха и хьадиллина Къуръан санна хӀара дуьне а вайн, и Дала кхоьллина шен къинхетам, и мел кхоьллина массо а вайн дӀа хьагуш, вай дӀасахьаьжча, мел кхоьллина цуьнан дозалла, шен ницкъ, шен къинхетам, дукха чӀогӀа дуй, Делехь и цхьаьнгахь хилар гойтуш, И къинхетам ду чӀогӀа беза сийлахь, и мел кхоьллина хӀума вай хьашт кхочушдеш, эццул деза АллахӀ Дала даккхий дуй, билгалонаш дина, хӀара дуьне а, и къорал хьаделла вайна дуй, хьадиллина. Эцу АллахӀ Дела герга йолчу некъаца нисвала луучун дуй. Цундела и сийлахь волчу АллахӀ Дала вай нохчийн къам, вай дуьне дахар мел ду, вай тӀехь хьабогӀун беш дуй, вай тӀехьалонан баккъал хӀокху дуьнен шен некъ карийна, Деле а дирзина, эцу ламаз, тӀаккха АллахӀ Дала къобалдеш я дуьйцуш дерг хӀун ду хууш, эцу кӀоргера маьӀанца и лардеш дуй, и кхетам болуш, АллахӀ Дала дуьне а, эхарт а Дала декъал дойла вай дуй. ТӀаккха и ламаз, иза вай АллахӀ Дела герга, ша вай Делан Элча, Делан салам-маршалла вигинчу, цу заманна пхи парз дина, и пхи ламаз дийнахь аьлла дуй, шен совгӀатан совгӀат дина, шен къинхетам тӀебоссийна, делла беркат ду иза дуй. Цуьнан и кхетам, цуьнан маьӀна муха бу, и дукха чӀогӀа деза сийлахь ду и. АллахӀ Дала шена хьалха, шен къамелаш, шен кхайкхамаш шена хьалха дӀахӀоттийна, шен декъа эттар волуш, эццул дуй, Дала къинхетамца и деза совгӀат ду, хӀора хӀокху дуьнен чу дахар Деле доьрзуш Дала и къинхетам бинчун делла. ХӀокху дуьнен чу кхоьллина долу, дехаш долу, 7 миллиард, 8 миллиард сов долу адаман юкъахь Дала и шен эцу ламаз верза къастийнарг бен вац. Эццул Дала делла доккха совгӀат дуй хууш дуй. Ша хьаьнца къамеле волуш, ша хьаьнга кхайкхам беш, шен хьаьнга дехар долуш дуй, Дала дӀахӀуттуш ву. Эцу кхетамца дукха чӀогӀа лерина дуй, цу тӀехкхиъна, и ша доьшуш долу Фатихьа сура девзина. Цуьнан дозалла, цуьнан маьӀна, тӀаккха ша хӀун доьху дуй, тӀаккха шен лаам хӀун бу, и шен Деле берзина баккъалла дуй, АллахӀ Дала нисдойла вай дуй. ТӀаккха цундела тахана сийлахь волчу АллахӀ Дала и Фатихьа сура ша даздина дайта Къуръан чохь хьахийна билгалдаьккхина ду иза 15-гӀа сура Аль-Хьиджр, 87-гӀа, 87-й аятца ша хӀара ворхӀ аят, ворхӀ сура АллахӀ Дала ша деза сийлахь Къуръан делла шуна. Эцу аятца вайна АллахӀ Дала некъ хьабоьрзуш, иза нураца нийса новкъа дохуш, цуьнан дозалла хьагуьйтуш, цу тӀехь эцу кхетамца, нагахь санна и вай нисделла, эцу кхетамца вай Далла хьалха дӀахӀоьттича, АллахӀ Дала шен герга вигар хилар гойтуш дукха чӀогӀа деза сийлахь аят ду иза вай доссийна. Сура Ясин чохь шолгӀа аят АллахӀ Дала хьахийна: بسم الله الرحمن الرحيم، والقرآن الحكيم аьлла, АллахӀ Дала чӀагӀонца дуй, ша чӀагӀонца ма йо, хӀокху дешна мудрый Къуръанца аьлла, хӀокху Ӏилман мудрый Къуръанца аьлла. АллахӀ Дала чӀагӀо йина, и мудрость, разум гойтуш. И Къуръан шадерг, и мудрость, разум, Ӏилма хилар, и чӀагӀо еш, АллахӀ Дала вай шен герга дуьгуш, и некъ хьабоьрзуш, и шен нуранца дуй, чӀагӀдеш, эццул деза аят хьахийна ду иза дуй. ТӀаккха цундела хаа деза и Къуръан нур, цуьнан маьӀна. ТӀаккха и цхьоле стаг, и мудрость, разум, и Ӏилма, и девзаш, и кхета а кхетта, цуьнан тафсир, цуьнан маьӀна чӀагӀйолчу бен, и АллахӀ Делан герга кхачо, кхача а этто хилийта цу цхьоле вале АллахӀ Дала гойтуш некъ бу цигахь дуй. И Фатихьа сура, и ворхӀ аят, цу хӀора аято Далла хьалха дӀахӀоьттича, цуьнан маьӀна вайн девзаш, АллахӀ Дела хӀора аятца герга вуьгуш дуй, ша дуьйцуш дерг дуй, ша беш болу кхайкхам, хӀокху дуьнен чохь дуй, эцу аятца билгалдаьккхина, بسم الله الرحمن الرحيم, сура Фатихьа чохь билгал ма даккхара, اهدنا الصراط المستقيم бохуш, я АллахӀ Дела, ахь декъалбинчу нийса новкъа даха бохуш, кхайкхам бу хӀораммо беш. И чӀогӀа беза кхайкхам бу, и чӀогӀа деза аят ду иза. Бодах ду вай тӀаккха тахана. Иза боданара серлонга ца ваьлларг декъаза вер волуш дуй, тилвелла, галвелла, тахана баккъал дуй, иза нийса новкъа тӀе а вер дуй, Деле вирзина, Делан дуьхьа и нийса некъ карийна дуй, ша лелош дерг, хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу кӀезиг зама, кӀезиг вай беш болу некъ, баккъал хӀара цхьана дийнахь дӀабер буй, далала дӀахӀитта дезий хууш, и اهدنا الصراط المستقيم бохуш, я АллахӀ Дела, ахь декъал бинчу нийсонан гӀа бохуш, кхайкхам беш ду вай, хӀора ламаз Деле доьхуш, и цӀе царна дуй. ТӀаккха и ша доьхуш дерг баккъал бакъонца долуш, Делан дуьхьа а долуш, и даггара дог-ойланца дуй, цӀена а долуш дуй, и ша дуьйцуш дерг хӀун ду хууш дуй, дӀахӀоьттуш бен, иза некъаш валлур воцуш, эццул чӀогӀа дезал дора дуй. ТӀаккха цуьнан ламаз дазал дукха чӀогӀа дуй, деза маьӀна долуш, доьзна ду иза дуй. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала, иза اهدنا الصراط المستقيم, иза аятан маьӀница, и Делан герга буьйцуш болу некъаца дуй, и баккъал дуй, Делан дуьхьа а долуш, Дала шен некъаца нисдинчарах дойла вай дуй. ТӀаккха цундела и Ӏилма, и шадерг Ӏилма гойтуш АллахӀ Дела, иза Ӏилманца бен тӀехкхуьур доцуш, хьаделлур доцуш, иза боданара серлонга довр доцуш, довлур доцуш, деза ду иза дуй. И Фатихьа цхьаъ цуьнан маьӀна хьаэцчи, Фатихьа аьлла и сура дуй, цуьнан и дош маьӀна хьаэцчи, открывающий бохург ду иза. Хьадоьллуш дерг, хьаделларг, Деле доьхуш, иза Фатихьа вай олуш вай бисмал, массо а ма Фатихьа олий дуй, Деле кхайкхам бо-кх вай, хьаделлахь олий, я АллахӀ, Дела олий, тӀаккха и ваша аяташ доьший, тӀаккха цуьнан маьӀна, цуьнан девзачий, тӀаккха АллахӀ Дала шен къинхетам тӀебоссабой, тӀаккха и адамна оьшуш долу, и цуьнан лаам, и цуьнан довза лууш долу хӀума АллахӀ Дала хьа а доьлуш, иза некъ нисдеш, кху дуьнен чохь беш болу некъаца дуй чӀагӀдеш, эццул деза сура ду иза дуй. И ламаз эццул деза, АллахӀ Делан беркат ду иза. Цундела и Фатихьа, и цхьана дешан маьӀница чулацам дукха чӀогӀа кӀоргера, и хьаделлуш долу. И цхьа элп хӀокху дуьнен чохь хууш дацахь, и хьаделла даларца боданахь вуй. И цхьа дош хӀокху дуьнен чохь цуьнан хууш дацахь, и хьаделла даларца боданахь вуй. Иштта хӀокху дуьнен чохь хууш доцу хӀуманна и тӀехкхиалц и АллахӀ Дала хьа а диллина. Цу тӀехь къа а хьегна, цу тӀехь и некъ а бина, и некъ шен кара а бина, Деле беш дика хӀума, дика маса хӀокху дуьнен чохь Ӏилманца кхиамаш беш, и дахарца кхиамаш беш, хӀокху дуьненахь бан безаш некъ буй хууш, эцу боданара серлонга довла дезаш, къахьега дезаш, и шен дӀахӀуттуш верг, эцу далала эццул деза ламаз дуй, АллахӀ Дала и кхетам лойла вай. Цундела тахана и ламаз къобал хилча бен, цхьа а хӀума къобал хир доцуш дуй. ТӀаккха Далла хьалха вай дӀахӀиттича, хӀокху дуьнен чуьра вай бакъ дуьнен чу дӀакхечча дуй. Вай йина йолу Ӏамал, вай ламаз, вай сагӀа, вай марханаш дуй. Вай Делан дуьхьа дика мел бина болу кхиамаш, Ӏамийна долу Ӏилма, Къуръан дуй. Тешаре дӀахӀуттун дерг баккъал бакъонца дуй АллахӀ Далла хьалха. Иза бен ца хилча, вай тахана дукха чӀогӀа Деле а дирзина, хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дела герга буьйцучу некъаца нисдала хьовса деза. И толам хӀокху дуьнен чохь, хӀара дуьне даккхарх, цул тахана хӀара дуьне даьккхича толам хуьлу аьлла паргӀат волуш валахь, хӀара дуьне иза тахана даккхар, дуьне дӀадахьар, шадерг АллахӀ Делан карахь хӀуманаш ду. И уггар беза толам и шен дегӀаца боккхуш болу шена тӀехь толам буй, иза хаа дезалур ду. АллахӀ Дала даздина даийтина Къуръан чохь билгалдаьккхина ду, ас шайн хьал хийцалур дац аьлла. Цундела вай хьал хийца дезаш ду, вай цу тӀехь ай, вай Деле дирзина, и харцо дӀа а йоккхуш, бакъонца нисдолуш, и диканиг хьа а оьцуш, вон дӀа а туш, хӀокху дуьнен чохь и некъаца нисделла, Делан герга а делла, Делан цӀарца долуш, Делан дуьхьа дирзина, и ният дуй, массо а хӀуманца Делан дуьхьа аьлла дуй, и ният хилча бен, къобалдеш ца хилча, и даггара дог-ойла цӀена ният Делан дуьхьа долуш, чекхдовла дезаш ду. ТӀаккха цундела и Фатихьа аьлла, иза ламазан дуй ша дӀахӀуттуш валахь, АллахӀ Дала шена делла, хӀокху дуьнен чохь къастийначарах ву-кх ша, хӀокху дуьнен чохь Деле вирзина, Деле къамел, Деле деха де, АллахӀ Дала и беркат делла, и сий-ларам белла, АллахӀ Дала и къинхетам тӀебоссийна ву-кх ша аьлла, иза ламазца ша дӀахӀоьттича, и уггар деза иза аят ша доьшуш, и бисмал доккхучу хенахь, тӀаккха цуьнан маьӀна довза деза. ТӀаккха и бисмал, цуьнан хӀокху дуьнен чу цуьнан чулацам, и бисмал арахь боданахь волуш хуьлуш дац. И бисмал иза нуранца, иза серлонца. И Дала хӀокху дуьне, вай ма-аллара, и хьадиллина Къуръан санна кхоьллина долу, и мел долу хӀума шен цӀарца АллахӀ Дала кхоьллина хилар дуй. И АллахӀ Делан беркаташ хилар, и ган а гуш дуй. ТӀаккха и цуьнан къинхетам, цуьнан милость, тӀаккха милосердие, и цуьнца АллахӀ Дала яккхий билгалонаш дуй. Вайна гойтуш, вай чӀагӀдеш, и нуран серлонга даьккхина. И хьадиллина Къуръан санна хӀара дуьне вай хьашт кхочушдеш Дала хьадиллина. Эцу кхетамца, тӀаккха и ша доьшуш долу и бисмал дукха чӀогӀа АллахӀ Деле дерзийна дуй, хила дезар чӀагӀло иза дуй. ТӀаккха и «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла, и Делан цӀарца бен цо баьккхина ког, цо Ӏоьртина куьг, АллахӀ Дала иза бисмалца дерг бен къобалдеш, я дийр долуш ца хилча, тӀаккха цуьнан дозалла кхачам бан а бац. ТӀаккха и мел долу хӀума ша деш дерг, и бисмал, эцу бисмалца АллахӀ Дала дӀадохуш долу хӀума къобал дан а дина, кхалерчу къематчу дийнахь и диканаш дуй, и беркаташ Дала къобал дина, цуьнан иза дӀакхачор долуш, эццул чӀогӀа сийлахь веза волуш АллахӀ Дала Къуръанца билгалдаьккхина ду иза дуй. АллахӀ Дала чӀагӀдойла вайна и бисмал, цуьнан хазал, цуьнан беркат, цуьнан къинхетам, цуьнан дозалла дуй. Иштта кхидӀа аят дуй, «Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин» аьлла, и хастам, хӀара массо а дуьне, Ӏалам кхолла а кхоьллина долу деш волу сийлахь волчу АллахӀ Дела бу аьлла, зикарца Деле дерзош бу иза дуй. И даггара, и хӀинца вай ма-аллара, и хьадиллина Къуръан санна хӀара дуьне, хӀара мел кхоьллина хӀума, хӀара вайн Дала делла, хӀара бойтуш болу некъ дуй. И Дала белла буй хууш, и хастам цуьнан вай карахь цхьанний хӀума доций дуй, эцу кхетамца, и Дала ца делларг дан а доций, и Дала делла хӀуманца вай дахар хӀокху дуьнен чекхдолуш дуй. И хастам даггара тӀаккха хӀокху дуьнен цхьанний адаман берзийна боцуш, цхьанний хӀуманна берзийна боцуш, баккъал цхьана АллахӀ Деле, тӀаккха эцу АллахӀ Дела цхьаъ веш, АллахӀ Делан тавхьид хьолаца, баккъал Дела берзийна болуш хастам, Делан дуьхьа, и дог ойланца дукха чӀогӀа и даккхара сий ларамца дӀагӀутту иза дуй. ТӀаккха цуьнан дозалла, ша олуш долчун ша кепара уже цуьнан и сийлалла, и возалла, и Дала делла долчун беркат даггара хастам беш, и зикар маьӀна, и Далла хастам бар маьӀна довзуьйтуш, АллахӀ Дала и шен величие, и шен къинхетам гойтуш вайн хьаделла аят ду иза дуй. АллахӀ Дала чӀагӀдойла вай дуй, алхьамдулиллахӀ царна, баккъал Делан дуьхьа долуш, цхьана АллахӀ Деле дерзийна долуш дуьнен а, эхарта а. КхидӀа Ар-Рахьманир-Рахьим аьлла вай кхидӀа доьшучу хенахь, ламаз, Фатихьа сураца, и милость, милосердие, АллахӀ Делан къинхетам, къинхетам беш, къинхетам луш верг АллахӀ Дела хилар. ХӀинца вай ма-аллара, и сийлахь деза Къуръан делла шен дош, эца ламаз Дала вай декъал дина, шена хьалха дӀахӀитта дуй, къастийначарах долуш, хӀокху дуьне хьадиллина Къуръан санна, хӀара дуьне дуй, беркаташ а делла, эццул беза и къинхетам, и милость, и милосердие гойтуш, и шен къинхетамца дуй, и билгалонаш, и чӀагӀдеш, цу тӀехь шеко дӀа а йоккхуш, АллахӀ Делан некъаца нисдеш, дукха чӀогӀа цуьнан иман чӀагӀлуш дуй, аят ду иза дуй. АллахӀ Дала и кхетам, и Делан къинхетам дуй, даггара ган а гуш, дуьнен а, эхарта а Дала декъал динчарах дойла вай дуй. «Малики йовмиддин» аьлла Деле кхайкхам беш аят, иза, цуьнан маьӀна, цуьнан дозалла дукха чӀогӀа дуй, кӀоргера. ХӀокху дуьнен чохь, эхарта АллахӀ Дела герга вай, АллахӀ Далла хьалха дӀахӀитта дезаш хилар, къематчу ден паччахь АллахӀ Дела хилар гойтуш дуй, цуьнан возал, сийлалла, и барт-хаттам чӀогӀа хилар дуй. ХӀокху дуьнен чохь шаьш паччахьаш буй, хӀокху дуьнен чохь шайгахь бахамаш дуй, шайн эскарш дуй, и кураллаш даг чу ийсина, хӀокху дуьненах бусалба динах ловзарш дина, хӀокху дуьненах ловзарш дина, и миска нах, и адам дуй, галдаьккхина, и шайн хӀумаш хьалдаьккхина, лаьттачарна АллахӀ Дала эца аятца гойтуш ду, паччахь мила ву, хӀокху дуьнен чуьра ша долу адам цхьа АллахӀ Дела воцург дан кхоьллина дуй, ша паччахь ву бохуш верг, и гӀийланиг, и мисканиг, массо а цхьатерра, хӀокху дуьнен чу ма-дарра, АллахӀ Дала хьалха дӀахӀоттий, оцу дийнахь АллахӀ Дала бакъволу паччахь мила ву, и барт-хаттам муха бу, и шена хьалхара жоп муха дала деза. И хӀора дӀакхачор долуш, дукха чӀогӀа адам хӀокху дуьнен чохь дуй, паргӀат доккхуш, синпаргӀато кхачош дуй, деза аят ду иза дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй. ХӀокху дуьнен чуьра дуй, шаьш паччахьаш буй, шаьш хӀорш хӀунех дина, шайгахь ницкъ буй аьлла, адамийн тӀехь харцо, аса кхидолчу хӀуманах эгӀа ца луш, вахь ца таьӀаш дуй, царна хьалха дуй, дакъаза ца болуш, и Делан герга буьйцуш болу некъа тӀехь гӀел ца луш, Делан карах дакъа а делла, Делан карахь дуй хууш, вай ша дерш Далла кхоьллина дуй хууш, Далла хьалха дӀахӀитта дезаш дуй хууш, паччахь бакъ волу, хӀокху дуьненан, эхартан АллахӀ Дела вуй хууш, иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу эхь-бехкенца, баккъал эцу гӀиллакханца Делан дуьхьа дуй, и Делан некъ чӀагӀдинчаьрга дуьйна Дала декъал дойла. Иштта, «إياك نعبد وإياك نستعين» аьлла, эцу аято дукха харцо дӀайоккху хӀокху дуьнен чохь. Дукха АллахӀ Дала шен герга буьйцучу некъаца нисво, чӀагӀво дӀахӀотто эцу аято дуй. Тавхьид хьоле, АллахӀ Дела цхьаъ вар, цуьнан дозалла, хӀокху дуьненан кхидолу юккъе йолу харцонаш дуй, уьш дӀа а дохий, АллахӀ Дела цхьаъ веш, эцу некъаца нисвеш дӀахӀоттош аят ду иза дуй. ХӀокху дуьнен чохь дуй, эцу аятца гойту, хьуна цхьанна Ӏибадат до, хьоьга цхьаьнга гӀо а доьху боху. Кхин вац гӀо деха, кхин вац Ӏибадат дан, кхин бац некъ. Иза гойту АллахӀ Дала. ТӀаккха вайна юккъе йисина долу хӀуманаш хӀокху дуьнен чохь дуй, хьаьнга-хьаьнга гӀо, кхайкхам бан мегар дуй, хьаьнга-хьаьнга дацар дуй, вахтаӀа мегар дуй, орца деха мегар дуй, хӀара дуй бохуш, вай бусалба динах, вай эцу некъа галдаьккхина, вай Делан герга буьйцуш болу некъа тӀера дӀадохуш, дакъаза дохуш дуй. Болчарна иза, эцу аятца баккъал Дала эцу некъа тӀехь чӀагӀво, цхьана АллахӀ Деле берзийна, кхидолу хӀуманаш уьш дуй, ша дерш АллахӀ Далла хьалха дӀахӀитта дезаш дуй хууш, чӀагӀо дӀахӀоттош, дукха чӀогӀа деза аят ду иза дуй. АллахӀ Дала мел кхоьллина волу пайхамар, ойла, диканах кхайкхам цхьана пайхамаро, цхьана эвлаяо, цхьана дикачу стага. ХӀокху дуьнен чохь царел гӀийла, царел миска, царел Делах кхоьруш, царел Делан некъаца хало бала хьаьгна хир боцуш, эццул чӀогӀа дуй хӀокху дуьнен чу Делах кхоьруш, АллахӀ Делан некъаца къахьегна, Деле доӀанца кхайкхам беш шайна гечдар, вайна тӀехболчарна гечдар доьхуш, эцу некъа тӀехь нисдар доьхуш, Далла дуьхьал иштта дӀа а оьхуш, дӀабахана бу и пайхамарш, эвлаяаш, дика нах дуй. Цара цхьамма шайга кхайкха мегар ду, эвлаяъ мегар ду, кхечаьрга аьлла ду. Цхьана меттахь хилла а дац, вай тахана галдохуш, вай тахана Далла герга буьйцуш болу некъа тӀера дуй, дӀадахийтуш вай мостагӀаш. ТӀаккха вайна юкъе бахкийтина, тӀаккха и бусалба дин лелош бу бохуш дуй, хӀара дин галдаьккхина, АллахӀ Делан герга буьйцуш болу некъа тӀехь чӀагӀдала ца дуьтуш дуй, цара юккъе йисина хӀуманаш бен хӀуманаш дац уьш дуй. Цундела цара массара а дуй кхайкхам Деле берзина, и Деле берзина хилар гойтуш, и хӀора пайхамар, хӀокху дуьнен чу мел ваийтина пайхамар, АллахӀ Дела цхьаъ веш кхайкхамца ваийтина хилар, и цу кхачам болуш дуй, чӀагӀдеш дӀахӀоттош ду иза дуй. Деле цхьаьнга бен бирзина кхайкхам, Ӏамал, дахар, иза вай Дела сийлахь волчу АллахӀ Делан дуьхьа хила дезаш ду. АллахӀ Дала шен некъаца нисдойла вай, АллахӀ Дала цу тӀехь чӀагӀдойла вай дуьненан, эхартан дуй. Иштта, «اهدنا الصراط المستقيم» аьлла, и ша мел долу хаза хӀума хьадиллина, и Ӏилманца, и кхетамца АллахӀ Дала хьалха дӀахӀоьттуш дуй. ТӀаккха эцу, я АллахӀ Дела, хьайн декъалдинчу нийса догӀу дагӀахь, «اهدنا الصراط المستقيم» аьлла, Деле доьхуш ду-кх иза дуй. ТӀаккха Дала и кхетам, и ша доьшуш долу и аят, Фатихьа сура, и ша Далла хьалха дӀахӀоьттуш, ша хӀун доьхуш ву хууш дуй, и дӀахӀоьттинарг эцу некъа тӀехь чӀагӀвеш, эцу некъа тӀехь и некъ хьабоьрзуш, и кхиамаш бойтуш Дала цуьнан дукха чӀогӀа кхин а сов воккхуш, Делан къинхетамца, Делан герга вуьгуш, АллахӀ Дала и некъ чӀагӀбеш, эццул деза кхайкхам бу иза. ХӀора вай ламаз доьхуш, Деле, «اهدنا الصراط المستقيم», ахь декъалбинчу нийса догӀу дагӀахь бохуш дуй, дехар деш дуй, кхайкхам бу иза. ХӀоран хаа деза и ша беш болу кхайкхам, и Делан дуьхьа, и баккъал дуй, багахь доцуш дан, Делан дуьхьа нисдала, Делан дуьхьа бакъонца, и бакъонца верг бен нислур вац, харцо, хӀаллакдина дӀаяьлла, АллахӀ Дала шен Къуръанца даздина даийтина ду, билгалдаьккхина, и бакъо хьакхийча, харцо цӀерца, цӀерца хӀаллакдина ша дӀайоккхур ю аьлла. Иза бакъонца вай нисделла, иза бакъонца вай Деле а дирзина, и Делан герга йоьдуш волу некъаца вай и чӀагӀделла, иза некъаца вай дӀахӀиттахь, бакъволу хӀокху кӀеззиг дуьнен чу вай беш болу хӀокху некъаца дуй, и некъ карийна а долуш дуй. ХӀора шен некъ карба а беза, хӀора ша АллахӀ Далла хьалха дӀахӀотта везаш вуй хууш, дуучу цуьнга къахьега а деза. КхидӀа, «صراط الذين أنعمت عليهم», аьлла, «صراط الذين أنعمت», Деле, я АллахӀ Дела, Ахь декъал динчу нийса новкъа, Хьайн къинхетам тӀебоссабай, беркате бай, декъал дехьа баха, и кхайкхам беш ду вай. Ай декъал вай тӀаккха, АллахӀ Дала вайна хӀара хьадиллина Къуръан санна долу хӀара дуьне беркаташ дуй, и шен Деле хууш, эцу дика хӀуманца дуй, и дика вон, иза хӀун ду хууш, и вон дӀа а тоьчу, и дика хьа а оьцуш, дика масалца хӀокху дуьнен чу къахьега дезар дуй, эцу беркаташа АллахӀ Дала хьабоьрзуш беза сийлахь некъ бу иза дуй. Къуръанца, Къуръан Фуркъан ду шуна аьлла, АллахӀ Дала аят доссийна вай. И Фуркъан различение бохург ду иза цуьнан маьӀна. ТӀаккха и дика вон къастадахар. АллахӀ Дала эцу хьоле воккху, и дика вон къастадан шен герга вогӀуш, эцу некъа тӀехь къахьегнарг. ТӀаккха и дика вон къастадан хуучо, и вон дӀатотту, и дика дуучух совдоккхуш, совдоккхуш. ХӀокху дуьнен кӀезиг вай беш болу некъ царний, эцу дикан шен некъ карабой дуй. ТӀаккха чекхволу, и харцо дӀайоккху бакъончу агӀор Деле дерзадо массо а хӀума. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу некъаца АллахӀ Дела герга вуьйш агӀор дойла вай. ТӀаккха хӀинца вай тӀехь хьаолуш долу аяташца дукха чӀогӀа ойла еш, дукха чӀогӀа лардала дезаш, дукха чӀогӀа дуй, Деле дирзина, Деле дуй, и ламаз чӀагӀдан дезаш аяташ ду уьш тӀехь хӀинца вай олуш дерг. «عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين», аьлла, дӀадерзош. И «عليهم غير المغضوب», аьлла, я АллахӀ Дела, хьайн оьгӀазло тӀе а оьссина, декъаза девллачарах ма дехьа, тиладеллачарах ма дехьа бохуш, Деле доьхуш, эцу ботанахь дисинчарах, тиладелла, галдевллачарах, хьайн Делан оьгӀазло тӀе а оьссина, декъаза девллачарах ма дехьа бохуш, доьхуш ду вай дуй. ТӀаккха и боданахь дуй, тахана шен некъ карийна воцург дуй, эцу боданахь висина ву и. Тахана эцу дика хӀуманца нисвелла вацахь, эцу ламазца дуй, нисвелла, Деле вирзина, и бакъо дуй, цуьнан чӀагӀвелла, эцу дика хӀуманца, дика масалца, АллахӀ Дела герга вуьйш, иза некъаца чӀагӀвелла, дӀахӀоьттина вацахь, и дукха чӀогӀа кхераме эцу боданахь дуй, декъаза валар. ТӀаккха бакъ дуьненан дукха чӀогӀа Далла хьалха ду, жоп дала дийш хӀумаш ду уьш ду. Цундела и АллахӀ Дала вайна даздина Къуръан даийтина долу АллахӀ Дала, иза нур ду, эцу некъаца вай серлонга догӀуш эцу боданара, тӀаккха хӀара хьадиллина хӀара Къуръан санна хӀара дуьне вайна АллахӀ Дала и шен билгалонаш, шен ницкъ, шен къинхетам, шен возал-сийлалла, хӀокху дуьненан ша адам дуй, хьашт кхочушдеш дуй, и дукха чӀогӀа хьадиллина деза хӀара дуьне а ду вай, тӀаккха АллахӀ Дала эцу серлонга, эцу нуранца дуй, Делан некъаца нисделла, чекхдовла Дала аьтто бойла вайн дуй. Иштта вай и ламаза, цуьнца эттахьарг, АллахӀ Дала шен герга вигинчу хенахь, Делан салам-маршалла Делан элча, вай Дала и ламаз делла, тӀаккха эцу ламаз и пхи парз хӀора дийнахь шега и совгӀат а дина, шена хьалха дӀахӀотта билгалбаьхнарш Дала шен къинхетам тӀебоссийнарш бен. ХӀокху дуьнен чохь долу 7 миллиард адаман юкъахь долу, 7,5 миллиард адаман юкъахь и къастийнарш бен хир боцуш, эццул деза совгӀат дуй хууш, Дала хьаделла и беркатаца эттахьарг дуй вай, АллахӀ Дала хьалха ша дӀахӀоьттучу хенахь, АллахӀ Дала хьалха гора хӀоьттина, вай элча Делан салам-маршалла хилла къамел ду и Делаца. Мел деза, мел хаза ду элча, мел сийлахь, мел даккхий хӀумаш хьадоьрзуш, мел нийса новкъа доккхуш беркат ду иза. Элча Делан салам-маршалла хилла, эццахь ша Далла хьалха шен герга вигина АллахӀ Дала къамеле волчу хенахь, и эттахьарг, Деле мел долу хӀума, мел хастам, и беркат дика мел долу, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьуна цхьаьна бу-кх аьлла. Эцо гойту хӀокху дуьненахь мел болу хастам, мел долу хӀума, и мел АллахӀ Дала дирзина, Делан дуьхьа хила дезар дуй. Цуьнан цхьаьна бен хилар, ца хилар, и Дела цхьаъ вар, цуьнан дозалла гойтуш дуй, дукха чӀогӀа хаза эцу аттахьиятехь билгало гойту вайна. ТӀаккха эцу АллахӀ Дала дуй, вай Дела аьлча, декъал а веш, АллахӀ Делера къинхетам, АллахӀ Делера беркат хьуна, элча, Делан салам-маршалла хиларна дуй, АллахӀ Дала шен къинхетамца гойтуш хуьлийла аьлла, иштта хьуна тӀехь бохуш, АллахӀ Дела герга бохуш некъаш болчарна а хуьлийла аьлла, ша кхоьллина долу адамна аьлла, Дала декъал деш дуй, Дала дешнаш луш дуй. ТӀаккха вай элча, Делан салам-маршалла, шахӀадат далийна эццахь, АллахӀ Дела цхьаъ веш, тӀаккха элча цуьнан лай хилар, тӀаккха цуьнан пайхамар волуш, АллахӀ Дала ваийтина хилар, иза билгало шахӀадат далийна элча, Делан салам-маршалла хилар дуй, Дела цхьаъ веш дуй. ТӀаккха салаватца иза вай элча АллахӀ Дела лай хилар, тӀаккха цуьнан пайхамар хилар, тӀаккха цуьнан къинхетам боьхуш, дӀа а дерзош, иштта цуьнан кӀоргера дукха чӀогӀа хаза маьӀница дӀадоьрзу иза ламаз дуй. ТӀаккха и ша мел долу хӀума чулацам, и цуьнан Ӏилма хьа а делла, и дуьйцуш дерг, и ламаз дӀахӀоттар, цуьнан хазалла, цуьнан дозалла, и кхетам дуй, и цхьаькъалца, кхетамца, и Ӏилманца, и ша бохург, ша дуьйцуш дерг хӀун ду хууш, Деле муьлххачу дукха чӀогӀа деза сийлахь АллахӀ Дала къобалдина, вай сатуьйсуш ду, тӀаккха Дала мукъалахь дуй, вай тӀаьхьено хӀара къамел дуй, беркате хилахьара аьлла, тӀаккха и нийса некъ кара а бина, АллахӀ Дала шен герга буьйцу некъаца вай массо а нисдина, хӀокху дуьне дахар мел ду, вай тӀаьхьа богӀун беш дуй. Деле бирзина, тӀаккха и галбаьлла некъа ца болуш, баккъал Делан дуьхьа шаьш дуьйцуш дерг, лелош дерг, тӀаккха Дала вайна тӀедехкина долу парзаш кхочушдеш, баккъал шен некъаца, дуьнен а, эхарта а АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам, бусалба нах дуй. ТӀаккха цундела тахана уггар галдаьлларг, эцу АллахӀ Дела ца магийна долчу хӀуманца тилбеллачарах, нагахь санна дуй, и ша дуьйцуш дерг хӀун ду а ца хаьа, ша беш болу кхайкхам хӀун ду а ца хаьа, ша хӀун эцна лела а ца хаьа, цуьнан хьал гӀийла хир ду, цуьнан хьал дукха чӀогӀа шен нисдан, тадан, къахьега дезаш хӀума ду иза. И сигарет малар, и гӀирхьож, и Дала ца магийна долу, и къинош долу хӀуманах дукха чӀогӀа ша хьалхаваккхийта, Деле вирзина, и вон мел долу хӀума дӀа а теттина, баккъал дуй, Делан некъаца нисвелла, и Ӏамадар тоьаш дац, и лардан хӀокху дуьнен чохь вай беш болу некъ, иза Ӏама а деш, лардеш, хӀокху дуьнен чохь вай чекхдолур ду. ТӀаккха иштта и вай ламаз дуй, и Фатихьа сура, и аттахьият, цуьнан дозалла хьаделча, вай сийлахь волчу АллахӀ Дала вай Делан элча, Делан салам-маршалла хилларг, дукха деза сийлахь дуй, Амана Расулу, шолгӀа сура, 285, 286 аяташ ду уьш. АллахӀ Дала и совгӀат дина, иза доӀа, и аят, АллахӀ Деле кхайкхам муха бан беза гойтуш, дукха деза сийлахь иза делла. ТӀаккха и Амана Расулу дуй, иза АллахӀ Дела цхьаъ веш, маликаш къобалдеш, пайхамарш, ша мел волу пайхамар къобалвеш дуй, тӀаккха мел даийтина тептарш, Къуръан АллахӀ Делера хилар, тӀаккха бакъ дуьненахь дуй, АллахӀ Дала хьалха дӀахӀитта дийцар, иза тешалла деш, дукха чӀогӀа маьӀна долуш ду иза дуй. ТӀаккха эцуьнца тешаллица, доӀанца АллахӀ Деле деха муха деза, Деле муха верза веза гойтуш, доӀанца Дала вайна хьаделла дуккха совгӀат дуй. ТӀаккха цундела и ламаз дӀадерзош иза Амана Расулас, иштта вайна хьаделла Аятул Курси, 255 ду иза шолгӀа сура чохь. Цуьнан дозалла дуй, иза и дешнарчун дуй, АллахӀ Дала дукха чӀогӀа къинхетам, дукха деза шийгара беркат хӀокху дуьненахь а, эхартахь хир долуш, цуьнан кӀоргера маьӀна дозаллица иза а ду вайна. И дӀадерзош дуй, и кхо къулхӀий, тӀаккха Фатихьа сура дуй, Фатихьа аьлла, Деле дуй, и Фатихьа сура дешна, дӀадерзар, дукха чӀогӀа деза сийлахь маьӀна долуш, боккха къинхетам болуш дуй. Дала Эцу некъаца нисдойла вай, АллахӀ Дала эцу бакъонца Делан герга боьдучу некъа тӀаьхьадина, хӀокху дуьнен чу йоккхуш йолу зама бакъонца долуш, толамца, шен дегӀаца гӀазот санна, хӀокху дуьнен чохь и доккха гӀазот дуй хууш чекхдовла Дала аьтто бойла, Дала дуьне а, эхарт а декъал дойла вай. ТӀаккха ваьш, хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала хьаделла беркат, нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай къоман, вай къам цхьаъ дина, вай къам сий-ларамца, баккъал Делан дуьхьа дуй, Далла герга боьдучу эцу некъа чу тӀаьхьадина, и беркаташ а долуш, хӀокху дуьненахь дика масал а долуш, хӀокху дуьненахь дуй, гергарлонаш а долуш, хӀокху дуьненахь эцу Ӏилманца дуй, и беш болу некъ, хӀокху дуьненан къаьмнаш дуй, дӀабовзуьйтуш, дӀалуш дуй, и беркат, и дика хӀума царна дуй, дӀа а кхачош, чекхдолуш вай тӀехьа лу, хӀокху дуьне дахар мел ду, АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Вай беза, АллахӀ Дала бахкийтина пайхамарш, эвлаяаш, дика нах, уггар чӀогӀа олуш долу дешнашех, хууш верг цхьа АллахӀ Дела ву, тхуна хӀума а ца хаьа олуш хилла, тхо Ӏамош дерш ду. Цундела вай Ӏамош дерш ду, хӀокху дуьне дахар мел ду, вай Ӏамо дезаш ду, хӀара некъ Ӏама а беш, кхиа а беш, хӀокху дуьнен чу дӀа мел долу вай чекхдовла дезаш ду Ӏамош, и мел долу хӀума хууш верг АллахӀ Дела цхьаъ ву, иза хаа а хууш, хӀокху дуьнен чохь жимма шена цхьа хӀума хаьара, я Къуръан Ӏамийна, я АллахӀ Делан Ӏилма девзина, цу тӀехь дуй, даг чу хӀума ца доуьйтуш, и Делера ду хууш, ша мел долу хӀума АллахӀ Дела цхьаьнгахь дуй, вай Ӏамош дерш дуй хууш, вовшийн и дика масал, и дика хӀума довза а довзуьйтуш, вовшийн даггара дуй, дика хӀума лаа а луш, вай тӀехьалун, и вахьлуш долу хӀума, баккъал Делан дуьхьа долуш, эцу нийса некъаца, ихӀдина сиратал мустакъим аьлла, хӀора хӀокху дуьнен чу дахарца дуй, некъ беш, АллахӀ Дела герга боьдучу некъ карийна чекхдовла Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман, бусалба наха. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай веза воккхачу сийлахь Дала, АллахӀ Дала цхьаьна бу. Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Делера салам-маршалла, марша Ӏадика. АллахӀу акбар.